Futuru Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027, José Manuel Ramos Horta, iha kapasidade atu konsolida situasaun rai-laran no hadi'a imajen Timor-Leste iha mundu. Reitór Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, João Soares Martins, deklara asuntu ne'e ba jornalista sira iha Sentru Konvensaun Caicoli, Dili, kinta-feira ne'e, hafoin partisipa komemorasaun Loron Internasionál Parteira ho Progresu ba dala 100. Rezultadu fiar ne'ebé maka ita-nia povu Timor-Leste fó ona, ita respeita prosesu demokrátiku ne'ebé mak la'o. I ha'u hanoin ita hili doutór Ramos Horta la'ós eskolla ida ke di'ak tebetebes para atu bele hadi'a situasaun iha rai-laran, no mós imajen Timor-Leste iha rejiaun mós, para atu bele kontribui konsolida liután ita-nia independénsia em termos de melloramentu aspetu hotu-hotu, husi ekonomia, sosiál, polítika, defeza, seguransa, buat sira-ne'e, i mós ho ita-nia relasaun internasionál ho ita-nia país viziñu sira, no mós país sira iha mundu tomak. Iha parte seluk, nia mós husu ema hotu nia dignifika komemorasaun loron restaurasaun independénsia, 20 de Maio, ne'ebé sai mós loron estabelesimentu ASDT ho Fretilin. Hotu hanesan povu Timor-Leste, em primeiru ita kontente, ita agradese, ita bele iha tan loron istóriku ne'e, la'ós apenas istóriku de'it iha estabelesimentu nasaun nian, maibé ita tenke rekoñese katak loron 20 de Maio ne'e loron estabelesimentu ASDT Fretilin, partidu ne'ebé maka istóriku tebetebes, ne'ebé maka desde harii iha vizaun atu harii luta ba Timor independente, ohin ita atinje ona, kuandu ita-nia respeitu ba ita-nia aman sira ne'ebé funda ASDT Fretilin, ha'u mós sira-nia kontinuadór sira, husi kedas avó Xavier, avó Nicolau Lobato, mai ita-nia maun-boot Xanana Gusmão, maun Ramos Horta, maun Mari, maun Lere, maun Taur Matan Ruak, sira hotu-hotu nia papél, populasaun Timor tomak, povu Timor tomak, sira ne'ebé mate no ita sira sei moris, hotu-hotu nia kontribuisaun mak ita hetan loron 20 de Maio. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.